Awle, a hmasa takin Isu Krista hming thienghlim hmingin International Day chibai ka buk cheu. Hi inhawi takin program ei zuk siem a, Zoom meeting-a hin voi tam ka ṭhang ta chu Zoom-a thuhril a hun ka chang voi khatna niin ka hriet a. Iengkhawm ni sien la, hienga inhmu thei hi lawmum ka ti a, Diphu kohran le a bik takin ei secretary Doctor Paul Chonzi kuoma lawmthu ka hril ni sien la. Tuhin inkhawm pangngai biekina hai ei nei thei naw a chu, ieng chen am hieng hin ei um ding ti hai khawm ei hre nawh. Iengkhawm ni sien la, Pathienin technology a mi pek a, internet hai fe thlengin hieng hin ei inkhawm thei a, lawmum tak zet el a nih. Ka hun hmang lai hin a ruolin Zoom meeting ei nei zing lai hin YouTube-a ding khawm record nghal a ni leiin, ei thuhril hai khawm kohran biel pumpui hmu ding le hriet ding International Federation of Free Evangelical Churches hai chungchang thu ei zuk hril ding a na. Chu hma chun greetings pahni lai a um a, chu chu pakhat chu EFEC President le General Secretary hai inthokin a um a, chu sap ṭawng a na, sap ṭawngin hung tiem ka ta, chu chu a hmasa takin zuk tiem hmasa ngei ti. Greetings from EFEC President and General Secretary. Dear members and churches of the Evangelical Free Church of India, greetings in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. On the occasion of the 2020 International Day, I greet you on behalf of your brothers and sisters in the International Federation of Free Evangelical Churches, EFEC. For 26 years, the Evangelical Free Church of India has been an active participant in the Federation of Churches across Europe, Asia, South America, and North America. Together we desire to be a witness in word and deed to the love and grace of God in Christ. In this partnership of 33 federation denominations, we are committed to encourage one another by prayer, networking, conference events, and communication. We thank God for the faithful witness and kingdom ministry of the EFCI that has blessed others around the world through your partnership in EFEC. We are sincerely grateful for the participation of President Reverend Lal Pakhungte in representing the EFCI in EFEC, including his leadership on the Theological Committee. We pray for you as you gather virtually as churches during this worldwide crisis of the coronavirus pandemic. Although there are many uncertainties and fears during this time, we know that Almighty God is sovereign and Christ is on the throne. We will not be shaken. We are held secure in God's gracious and loving hand. God bless you with wisdom, courage, and compassion as you care for one another and your communities in the name of Christ. As we move into another year of mission and ministry in our many church bodies, may you know the joy of the Lord and the power of the Holy Spirit in all God's mission in India. Grace and peace to you all. Ansgar Horsting, President, EFEC, and Kurt Peterson, General Secretary, EFEC. Chun pakhat dang a um nawk a, greetings. Greetings from Bjørn Øyvind Felt, Norway inthokin. Convey my greetings on Sunday to the EFCI. I remember the visit of your church back in 1993 with great joy and gladness for God's blessings among you. Bjørn Øyvind Felt, former General Secretary, ti hai hung a lawm tak zet a. Hienga EFEC hotuhai le hotu hluihaiin greetings eini vawisun International Day ei hmang nia an hung pek hai khawm hi lawm tak zet a nih. Nikum kum 1990 khan International Day hi Shillong-a hmang loin Hmarkhawlien Day-a ka zu hmang thei a lawm ka ti a. Chu chu anni biekin thar an bawl ding le inzawmin groundbreaking hai nei hma lamin International Day ka zu fe thei a, motor-in ka zu tlan vang vang a. Amiruokchu Diphu kohran tieng hung ei nuom em em a chu, Ei hriet angin lockdown um leiin ei hung thei naw a, pawi ka ti em em a, amiruokchu hiengin Pathienin ei hril ang khan technology hmangin ei zuk hmang thei a, bikin kohranhai hmun dang danga umhai khawm Pathien malsawm sien la che, vawisun inhawi takin International Day hmang dingin ka ditsak cheu ni raw se. A background zuk en vat inla, International Day hmang dan le EFFECT hai chungchang thu, Pathien thu tawite ei hril hmain. Nakie khan Pastor Ngurhming khawmin a hrilin ei hriet a, ana chu Karbi ṭawng a ni lei khan hi Hmar ṭawngin ei zuk hril ding a na. International Federation of Free Evangelical Churches, EFFECT ei ti hi, kum 1948 khan Bern, Switzerland-a indin a nih a. Chu lai chun an General Assembly hmasa tak khawm chu hmuna chun August ni 31 a inthawka September ni 3 chen khan an hmang nghe nghe a. Chu chu lai chun Federation representative hai chu Free Evangelical Churches 12 rambung dang danga mihaiin an zawm a nih chu ni chun, kum 1948 khan. Tin lai, ti ngei ti hi lai India sunga mi South India Vijayawada hai khawmin pakhat membership an hung hni a chu. Anni khan sum tieng chau ngaitu le beisei khan an um ti an hriet lei khan anni chu hnawlin an um ta a. Chuong chun kum 2006, 2006 Chiang Mai, Thailand khan General Assembly um ṭum khan Mizoram tieng sim tienga mihaiin an hung apply ve a, membership chu an hung lak a chu, anni khawm chun sum hnar ding khan an lo beisei ang khan lo ni naw lei khan, voi khat khawm hung ṭhang nawk ta loin an um a, pawi ei ti a. Kum 1993, 1993 November thla khan, khang lai huna EFFECT President Walter Persson, Sweden-a mi le General Secretary Bjørn Øyvind Fjeld, Norway a inthawkin ei EFCI General Headquarter Shillong-a hung sir ding khan an hung veng veng a. Chu lai chun an hung khan inhawi an ti em em a, eini lai umhai khawm khan. Chun chu el baka ei constitution hai le missionary ei chawm zat hai dam kan zuk hmu khan ṭha an ti a, EFFECT member ding khan an mi dit ta em em a. Chu lai chun hnam lam hai, HSA hai nin ka hriet a, ṭhalai pawl haiin hnam lam hai an lampui khawm khan, anni chu sakhi thiem tak takin an chawm zo zo thei a, keini chu sai angin rik tel tulin kan um an ti a, chuonghai khawm chu an hung hril a, lekhabu khawm an ziek a. Chu chu, chuong pa nakie ta Bjørn Øyvind Fjeld ei ti pa khawm kha, General Secretary hlui khawm kha, Pune khawm nikum khawm khan a hung a, resource person khawmin a hmang a, chu chu Shillong a hung inzin ṭuma, a memory ṭha tak tak hai, thlalak hai le nin, chuonghai chu a hung share nghe nghe, ti chu chu belsa ni sien la. Doctor Walter Persson, President EFFECT ei ṭhang laia mi chun lekhabu a ziek a, Free and United, The Story of the EFFECT, ti khan, khang lai huna ei President le fam taka pa, Reverend Doctor Rulneikhumpa Khuongte le anni rawiin thla an lak lai chun, chart board, ka ti, blackboard lien deua missionary hai hming hai le missionary hai umna hai ti hai chart an hmu a, chu chu hi lai, tuta ei Centenary Building ngirna kha lai khan a hnuoi khan office ei nei lai a nih a, chu taka chun an mi hung kan lai chun chuong chun ei nih a. Khang lai huna President of EFCI Doctor Rulneikhumpa Khuongte le ka nu, Mrs Ṭanpuipa Khuongte hai chun le Doctor Rochunga Pudaite le nuhmei Pi Rimawi hai chun EFFECT General Assembly chu, 14th General Assembly nghe nghe a nih a, chu chu Kristiansand Norway hmuna an va fena chun, chu hmuna chun report hai, General Secretary le President Shillong an hung inzin hai report hai lak khawmin, August ni 16, 1994 chun International Federation of Free Evangelical Churches-a EFCI chu full membership ni dingin an mi pawm a. Chu chu vawisun ni chen hin a day hmangin ei zuk lawm thei lawm tak zet. Chu lai huna chun kohran dang ti ngei ti rambung dang danga mi, Czech Republic, Slovak-a mi hai dam, Belgium, Bulgaria, Venezuela le Hindustani Covenant Church Pune-a mi hai khawm khu kha ṭuma khan EFFECT member dingin pawm an ni ti chu ei zuk tarlang ni sien la. Nikum hmasa a nih. Kha lai khan General Assembly Pune khun a um a, chu chu kum 2018 a inthoka kum 2022 sunga dingin inthlangna chun President dingin Ansgar Hornstein a na, ama hi Germany-a EFC President a, ka ruol ṭha khawm a hung ni pei a, lawm tak zet a, Shillong le Churachandpur khawm kha a hung sir nghe nghe a ni kha. Chun General Secretary chu Reverend Curtis Peterson a na, America um retired mission director a na. Chu zo chun Executive Committee hai chu Øyvind Haraldsen, Norway-a mi, Klaus Rempel, Brazil-a mi, John Nielsen, Denmark-a mi, Stephen David, Hindustani Covenant Church, Pune-a mi, John Wenrick, USA-a mi le Cezary Komisarz, Poland-a mi a na. Chun Theological Committee a um nawk a. Chu taka chun Dr. David Kirsten, USA, Timothy, Timo Lehikoinen, Finland-a mi, ama khawm hi TCS Sielmat-a khawm a mi hung sir ta. Chun Reidar Salvesen, Norway-a mi um a, chun kei EFCI a inthokin ka zuk ṭhang ve thei a. Chun Ed Delgado, hi hi Hispanic ei ti, Spanish speaking hai representative hung ṭhang ve ta. Chun Germany a inthokin Gerald Steyen um bawk a. Chun Mission Committee um nawk a, chu taka chun Sweden a inthokin Gerhard Wilhelmsen a um a, chun John Hopestad, Norway a inthokin, L. Tizon, USA, chun Thomas Scheck, Germany a inthokin, Pedro Arbalat, Spain a inthokin le Mrs. Nana Roitainen, Finland a inthokin. Kha hma khan Youth Committee dam um hlak a, Chairman, President dam ka ṭhang ve hlak a. Ana chu kha Youth Committee kha um ta naw a, mi pakhat representative dingin an ruot chau a na, chuonga bawk chun Children's Committee khawm chuong chun thaw a ni ta ti chu ei zuk puong ni sien la. Chun thil upcoming events ti ngei ti, chanchin, hi pandemic COVID-19 um hma khan EFECT Worldwide 2020 host ei tiu an ti a, chu chu Wisconsin, USA hmang ding kum thla nawk la ding hi a lo ni a chu. Committee hai khawm kan nei ngun, ana chu khang khan kan thaw thei naw a. Barcelona February thla khawm khan committee um a chu, eini tieng hi tieng General Assembly hnai ta leiin ka fe thei naw a. Iengkhawm ni sien la, EFECT Worldwide hi virtual seminar nei dingin an ruot ta, chu chu Global Gospel Perspective on Crucial Conversation ti September ni 15 a inthoka ni 17, eini hun chu zan tieng dar 6 a chanve inthoka zan dar 9 chanve chen sung hin hi Zoom hin um ding a na, chu khawm chu fielna in hung siem ding a na, chu taka ṭhang thei ding awmhai chun an zuk hril dan chun theology, mission le youth tienga ṭhanghai ta dingin a bik takin chuonghai theology, mission, youth le kohran ṭhuoituhai ṭhang thei dingin fielna an hung siem a nih ti chu ei zuk puong hmasa ni sien la. Chun hun remchang in nei huna hi EFECT chanchin hriet sa nuom chun chu chu an website www.efect.org a um a. Chun Facebook page khawm an nei a, chu taka chun EFECT, International Federation of Free Evangelical Churches ti khan a um a, chu taka chun an Facebook page ei en chun chu thlalak hai, thlalak hlui hai, Indian hung hai dam le khi va ei bikin Imphal-a kang thu hai, thlalak hai dam um a, chu chu hmu nuom tak tak hai um a, chu chu va en dingin, lo en ve dingin ka zuk fiel cheu ni raw se. Chun ei Sunday School book-a khawm khan vawisun ni EFECT member i nina le inzawm iem a na ti hai khan ei zuk a, worldwide identity, khawvel hriet kohran ei ni pha ta ti um a, chun a pahnina khawvel pumpui huopa chanchin ṭha hrildarna a hlangkai ei hung ni ta ti a nih a. Chun worldwide fellowship, khawvel rambung tam tak a umhai le inpawlkhawmna a hlangkaiin ei um ta ti hai khawm ei zuk hmu a. Chun a palina evangelical faith, khawvel tlasie mek lai Bible thuring humhal tlattu ding ei ni ti hai a na, poimaw em em a, hienga international ei zuk ṭhang ve theina hin. Chun motto ti ngei ti, thupui nei an nih a, chu chu sap ṭawng chun hieng hin a nih a, an siemna la sawtna kum li khawm la tling naw a nih. EFECT chu, we are a growing network of national churches united in Christ to glorify God, By serving member federations as they equip and develop healthy churches, ti a nih a. Chu chu eini ṭawngin le chun sei tak ni thei a na chu a tawi zawng chun chun Pathien ropuina dinga rambung hran hran inzawm khawma kohran hrisel phur suok le inṭhangpuitu ding kan nih ti hi a nih, a ṭha khawp el. Chun member thar an um a, an website khawm khan la puong lo. Chu chu Evangelical Free Church of Ukraine maw, Russia kawla mi Ukraine um a chun, interim member an ta pathum lai zet, EFC of Philippines, EFC of Tajikistan, chun Himalayan EFC Siliguri lai um hai khawm chu. Hi ngai hi Barcelona Executive Committee an nei hun lai chun, constitutional provision umna chun pawm phawt an na interim member dingin, hi kum 2022 General Assembly huna, anni General Assembly huna pawm confirm ding a la nih. Chuleiin chun hi a tlangpui hi chu hril ding a na. Hi takin member federation iengzam an um ei ti chun chu 33 national member federation a EFAC hin an hung ṭhang thei a. Chu taka chun, dang chu baka chun associate member pakhat le regional association pakhat an um a, chu regional association, national churches ti ngei ti kohran pasari chu taka khawm chun an ṭhang sa, rambung 30 lai neka tama EFAC hi membership hai ei hmu thei a, lawm tak zet a. Chuleiin chun an ei renga, eini kohran hai tiem sain, EFCI tiem sain, EFAC a worldwide community a ṭhang popo chu lak sari, 700,000 member ei ni lawm tak tak a nih. Hi hi kohran dang dang inthoka le ram dang dang inthoka ei zuk en chun Asia rama hin Hong Kong hai an um a, India hai ei um a, Lebanon, Syria tiin an um khawp a, chun New Caledonia hai khawm an um a, New Caledonia chu khawlam um a tiin map hai dam ei en chun chu Australia tieng ei zuk en chun chu a chang tieng panga khan, thliarkar island pakhat, right side of Australia map a khan ei zuk hmu thei a ni chu. Chu baka chun Asia ti, ei ti zing lai chun Ukraine, Philippines le Tajikistan hai khawm an ṭhang a. Chun Europe ram hin a bik takin EFAC hi a poimaw em em a, an ngai ropui a. Chu taka chun Belgium, Bulgaria, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany le Greece hai. Chu taka chu Europe inthokin EFAC member hai an nih a. Chun North America chu Canada le USA a khun an nih a. Chun Central le South America chun Argentina, Brazil, Chile, Colombia, Ecuador, Mexico le Venezuela hai an nih. The 20th EFAC General Assembly kha September 24 inthoka 29 kum 2018 Pune, Maharashtra khan a um a, chu lai khawm chun tutu amani vai kohran ṭhenkhatin kan hung ṭhang ve nuom inkhawmpui an ti a, chu chu kei kha an mi don a, General Secretary hai chun, "Aw, nangni ta an ni ta kan, an ni le kan hriet ngai le na," kan ti le an ṭhang kha an phal nawk ta naw a. Chuleiin chun General Assembly hai khawm fielna nei tlawmte, fel khai te, tlawmte te hotu inkhawmpui an ni deu tak a nih, mipui ṭhang bek bek loin. Chu chun an thupui kha, eini khawm ei lo hmang ta, Unlocking Our Potential ti kha a na, Free and United Unlocking Our Potential a na, kha kum September ni 27 chun kei khan thuhriltu kha na chun, Dr. Øyvind Haraldsen, President, Mission Covenant Church Norway kha an hotupa na. Chu lai chun, chu huna chun kohran hmingin lawmthu hrilna dingin kha hma Imphal-a New Lambulane Biekin a kang khan hnina le ṭhangpuina ngena prayer letter ka ziekna chun chu lai chun an thawlawmhai Pathienin anni chunga khan nasa takin anni inthokin malsawmna ei zuk hmu thei a. Chu taka inthok chun Germany, Czech Republic, Denmark, Hong Kong le Norway inthokin sum thawlawmhai zuk hmu lei khan lawmthu hrilna ding khan memento le thangsupuonhai le puon pekin an um a. Chu chu ei thaw theihai ti chu ei zuk hril hmasa ni raw se, kohran hmingin ei zuk pek a, an lawm thiem em em a. Hi chu, chu el baka chun Taithu EFCI maw Senven Presbytery-a mim kei leiin a si kha, khai khawm kha bawl ṭhat ding khan sumhai khawm an hung thawlawm a, calamity ni lei khan. Chu, chun hi COVID-19 le inzawm EFCI President Relief Fund hai khawm ei zuk dawl a, kohranhaiin ei pek sup sup a la um a, chun foreign hai khawm an na. Chu chu EFAC Mission Committee chun an meeting-a chun hieng ang hi khawvel pumpui huop an leiin inpek, relief thawlawm pek khawm harsa a ti an naw, an naw khawma thei ni naw ni an ti zing lai chun, an president hai kuoma lekha ka thawn a, Pathienin ei lekha mawl tak ei ziek hai chu a lo dawn a, President Relief Fund, EFCI President Relief Fund a khawm khan an hung thawlawm thei a. Chu a bik takin Europe a inthokin, kha taka khan sungkuo 2000 vel EFCI sunga khawm hin, tlawm te te khawm lo ni sien la, ṭhangpuina ei pek thei ni ti hai, EFFECT a inthokin ei pek thei ti hai chu ei zuk hril ni raw se tawi zawngin. Tuhin Pathien thu tawi te ei zuk tarlang tum ding a na. Vawisun day a nih, khawvel pumpuia fe a, chanchin ṭha hril dar khawmtu ding khawm ei ni zing lai hin, COVID-19 leiin khawlai khawm fe suok thei loin ei um leiin, mani le mani a infiel phawt ei ta, chuongchun ṭhang ei lak ding a nih ti le inzawmin, ei thupui vawisuna ei zuk hmang tum chu, Vanglai nia Pathien ta dinga sinthaw ti hi, Thuhriltu Ecclesiastes bung 12 chang 1-na a mi kha a na. Day hmang lai hin ni tina ei nun hai, ei hringnun hai hi a poimaw zie hriet tlat a, sin hai thawin rawngbawl ding ei ni ti hai zuk ni raw se. Hi Thuhriltu ziektu chu Lal Solomon kha a na. International Day le an zawm nawk ti pawl khawm ei lo hmel thei zuk, ei zuk hriet phing chun chu Ṭhalai Day a hmang ding khawm a lo ni el thei ti hai khawm ni e, nuom hun huna hmang thei a na, a bik takin a na chu hi Christian nuna, Christian nun puitling nuna, tukum ei thupui khawm a lo ni a, chuleiin chun hi mani le mani infiel phawt hi a ṭul leiin, Pathienin ka lungrila vawisuna hril dingin a tu leiin, hi Pathien thu hi ei hril lem ding a nih. Awle, hi naupanghai lawm sweet lien deu, iengtin am ei ding, sap thei ni lo, chu neka lien lem reng thei ti maw, the size of a pineapple ti ngei ti, cotton candy an ti a sap ṭawng chun chun. Eini chun Bombay mithai dam a na naw le, Hmar ṭawnga ei lam dan ding tak chun Bombay mithai khawm ti ngei ti, lien deu an lang hi maw, hieng ti ti lo ni ngei ta. Chu chu ei phing ṭam lai la fang ngai lo hai chun chu chu phing ṭam hun a lien bawk a, chu fan la khawp la lien um thei ti ei ti el thei. Amiruokchu ei zukin ei phing ṭam lai tak ei zuk tem chun thlum chu thlum ngawi ngawi ngei, thlum a thlum a nih maw. Ei bau a them char khan, ei lei them char khan an tui nghal a nih ti hai khawm kha ei zuk hriet a. A na chu phing ta ding khan chi te chu ni kha. Dit khawp um naw em em maw. A ruok a ni chu ti, umzie bo, a kawrawng, iengkhawm ang tluk chau a ni chu. Sweet chi te fak ang chau ni phing ṭam lai, lungawi nawna le dit khawp nawna tam a tam a hung suok pha thei a. A na chu, chuong chu mi ṭhenkhat hai lo experience ta sa ang a ni bawk si maw, thil reng reng a ṭha ding an sawn a, an hlimna ding hai dam an sawn ni si lo chunga cotton candy Bombay mithai ang chau a, famkim lo le duthusam lo em em khawm a lo ni thei. Thil inhnik le thlum ngawi ngawi anga inlang hieng hai entirna ding ei thil nei hai, experience chi dang dang inhawi tak tak hai dam, annawleh thuneina hai, power nei hai dam khawm a lo ni thei. Nuom chengna pleasure hai khawm a ni thei. Chuonghai chu man dea chel tlat tumin ei um hlak a. Amiruokchu chuonghai chu iengkhawm ni lo, kawrawng thil ringawt a ni bawk si hlak a nih ti hai khawm experience nei ta sa hai chun hre ngei an ta. An hringna le hringnun chu a ruok a, umzie a nei naw a, an beidongna hai chu kieng tieng pan nekin a zuol deu deu lem hlak bawk si. Hi lekhabu ziektu, Thuhriltu ziektu hi ei hril dang khan Lal Solomon a ni kha. A ziek hun chu kum 3000 lai a lo liem dai an ta. Maw, a sawt ta ni chu. Chu chu, chu lai chun human dilemma ei ti thaw ding bik hre lova, a lai laka um annawleh lungawi, lungawk inkai anga um thei ti hai khawma chu chu dilemma a ni chu. Chu chu thil inthuk taka zuk hmu hai le application a hmang dan ding hai a thuhril lai chun ei zuk hmu thei a, vawisun ni chen khawmin, vawisun khawmin hmang thei ding awm a ni chu, application, it is applicable to our modern times. Thuhriltu hi Lal Solomon a sermon hai ziek ngeia um chu a lo nia. Chu taka chun chu a life, a hringnun hai, a sui dan hai, a experience hai, critical taka a en dan hai, hringnun le hringna a meaning indik tak a hrilfie tum dan a na ama kha. Ei hriet ang khan experience hau tak kha a na. Chu ama hringna hun a hmang hai dam, a zuk thlir letna hai, maw hi lai life a nei hai sunga mi iengkim, a thaw sin hai le, a lo en sin ta hai le, a lo intem ve sin ta hai le, hai po po hi hmangna bo awm lo le kawk bo le invetthlak le a ruk zie ti hai a min entirna le a min hriettirna a na, a ropui em em. Chun ei hriet ding chu hi ngai hi, ama a hriltu chu tu am a na ti chun mi rethei a ni naw kha. Maw mi invet a ni naw kha. Ama khan var tak a ni kha. He had tremendous intellect ti ngai ti chun power le thuneina hai insang tak khom a nei a, lal a ni kha. Maw chun a hausa em em a, thil hai khom tam tak a thaw thei a. Chuleiin chun hi thuhriltu ei zuk ti chun chu biographical tour ti ngai ti maw, a biography ama chanchin an ziekna kha lo ni ngat a. Chun a tawp a tawpa chu conclusion a siem chun chu chu a khaikhawmna ropui taka siem chu hi hi a nih. Bung 12 chang 13 a inthoka 12-na ei zuk ti chun chu zuk ti mei te Bible khan. Thil po po khaikhawmna chu hei ngaithla ngei ei tiu, Pathien ṭi la, a thupekhai chu zawm rawh. Hieng hi mihriem thilthaw ding pumpui chu a nih. Pathien chu sin tinreng chu rorelna a hung lak lut ding a ni si a. Thil inthup hai po po le a ṭha khom, annawleh a ṭha naw khom ti hai. Lal Solomon kha lal a hung ni phing khan Pathien kuoma chun varna kha a hni a maw. He asked for God's wisdom. Chuleiin chun kha tak an khan khawvela mi var tak ang khan a hung inchang an taka Pathienin varna a pek an ta khan an chuk nasa a, midanghai an chuktir bawk a, roreltu a ni bawk a, chun thil zieknahai tienga khom ṭhang a lak nasa bawk a. Maw, chun rambung dang dang, countries, kingdoms an thokin an lalhai le an hotuhai khom khan Lal Solomon an thoka inchuk dingin Jerusalem chen chen an hung a ni kha ti hai khom ei zuk hriet a. Chuleiin chun amiruokchu experience sawt ngai loin, sawr ngai loin a um leiin, hrat le hmasawn duk duk nekin a tla hnuoi ral ral lem a ni kha ti hai khom. Aman experience tam tak a nei hai kha le thil a hril hai kha ama ve khan zawm lo khan a um lei khan, hmasawn nek khan a tla hnuoi pha lem a nih ti hai khom ei zuk hmu, ei zuk tiem pei chun. A hun le tieng chun ei zuk en pei chun chu Lal Solomon chu inngaitlawm le insirna lungril put pumin a hringna thlirletna a hung nei ta a. Chuleiin chun Lal Solomon chu, Lal Solomon an thokin inchukin harsatna le ringumnahai a lo tuor ta hai le lo tuok ta hai po po chu eini tiemtuhai ei lo tuok ve nawna dingin a mi ziek pek a nih ti hai khom ama khomin a ziek a, a ropui em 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 a nih. Ama inthokin inchuk ding a dit hai chu hi hi a nih. Lo ngai ei tiu. Pathien ṭhang lo chun iengkim a ruka a kawrawnga umzie bo a nih ti hi. Pathien ṭhang lo chun iengkim ei nei hai po po umzie bo, ei inchukna hai po po khom umzie bo ti hai a nih. Chu chu leiin chun hi hi vanglai ni Pathien ta dinga sinthaw. Thuhriltu bung 12 chang 1-na ei zuk en chun, i ṭhalai nihai chu nangma siemtu che chu hre zing la a ti kha. Ṭhalai dam ei ni ti dal thei, upa tieng khom ei lo ni thei ta. Amiruokchu khalai ei vanglai ni, ei hring lai, ei hrat lai, hi lai hrisel taka ei um thei zing lai khomin iengtin am hma ei lak a, Pathien ta dingin sin ei thaw a. Bible ei zuk en chun chu kha, tuta Bible chang ei hma mi bung 11 an thoka ei zuk tiem chun chu chang 6 an thoka chang 6, chang 9-na chen ei zuk en chun chu hieng hin a ti a ei Bible chun. Thuhriltu bung 16 chang 6 an thoka chang 9-na chun zuk tiem ei tih. Zingkar chu in thlaichi chu thlak la, zantieng khom i kut chu la kir naw rawh. a ieng lem am a hung puitling ding? Hi hi am a ni, kha kha am a ni? An ṭha ve ve ding khawm i hriet si naw a. Indik takin var chu an hawi a, thil hlimum chu mithai ta dinga nisa hmu a nih. Nisienlakhawm, mi chu kum tam tak a dam chun, chuong po poa chun hlim raw se. Amiruokchu inthim lai nihai chu hre zing raw se, tam tak a ni ding si a. Chuong a hung tlunghai po po chu tep lo el a nih. Aw tlangval, i ṭhalai huna chun hlim rawh, i tlangval lai nihai chu i lungril chu hlim raw se, i lungril lampui chu hraw la, i mithmu ngeia chun, a ti a. Nisienlakhawm hieng thil po poa ding hin hre rawh, Pathien chu rorelna a ṭhuoi lut ding che a nih. Pathien thu mal mi sawm pek seng raw se. Chang 7 le chang 8-na ei zuk en nawk chun chun, Solomon chun ei dam sung nitin hlim taka hmang hlak dingin a min fui zing lai chun, ei dam sung hi tawite chau a nih, chatuon le inkhi chun chu maw, chatuon chu sei a sei, tawp nei lo a ni chu, ei dam sung tawite chau a na, chuleiin chun, ei inkhi chun chu, vawisun tawite ei thaw suolhai hin, ei chatuon um dan dinghai kha ro a mi rel pek ding a nih. Sam number 90 chang 12-na chun hieng hin a ti a: Ka dam sung nihai tiem dan min chuktir rawh, varna lungril ka nei pha dingin, a ti a. Sap ṭawng chun, "Teach us to number our days, that we may present to you a heart of wisdom." Tiem dan ti chun ka dam sung nihai fimkhur taka hmang dingin min chuktir rawh, a tina a ni chu. Mi var chun vawisuna nihai a hmanghai, a days hmanghai, a hmang dan dinghai chau a ngaituo naw a, hla tak thlirin a hunhai a hmang a, a fek sawt tak chatuon chena dai dingin hisap neiin var takin a ngaituo hlak a nih. Inngaituo seng ei tiu, mi var ang chu ei ni am, a naw leh mi mawl le mi invet, hisap nei loa dam sung hmang ral mei mei chi am ei ni le aw, tihai khawm ngaituo ngei ei tiu. COVID-19 le lockdown lei hin khawvel pumpuiin harsatna ei tuok tawl a, inzin thei lo, lekha inchukhai ta ding khawmin harsa em emin school kai thei lo, office khawm kai duk dak thei lo ei um a, ṭi dek dekin ei um a. Chuleiin chun hla tak plan khawm, hla tak hisap khawmin ei um thei naw, vawisuna ei thaw dinghai bak hisap thei lo, zinga iengtin am ning a ta, tihai dam ei um thei a. Amiruokchu vawisun le zinga ding chau a ni naw ei hisap ding. Vawisun ei thawhai hi kum sawt tak, kum 10 khawm lo dai ding le chatuon dai dingin hisap neiin chuong chu ei thaw ding a nih. Ei family, ei mani mimal ta dingin iem ei thaw a maw? Lockdown sunga khawm hin lo ni sien la, ei family ta dingin iengtin am hisap ei nei a, tihai khawm ei hriet a ṭul a. Kohran ta dingin iengtin am ṭhang ei lak a, lockdown khawm lo ni sien la, tihai khawm. Chuleiin chun a poimaw tak chu kumkhuo tlunga chatuona ei um dan dinghai ei ngaituo dingin vawisuna inthok khawmin la ngaituo nawhai ta ding chun chuonghai chu a poimaw em em a nih. A ieng tak am ei thaw ding lo ni sien khawm, Pathienin a thlir dan awm ding ti tak zeta ngaituoin maw, eini ei mihriem thlir dan chau ni lovin, Pathienin a thlir danhai, a ngirhmun inensina iengtin am a mi thlir pek a tihai ti tak zeta ngaituoin, ama chu ringsanin ei thil thaw dinghai chu thaw tum hlak ei tiu. Thaw suolhai khawm, chuong Pathien ringsan ei thaw chun thaw suolhai khawm ei nei tlawm pha sawt khawm ei ring a nih. Kristien nun puitling tukum ei thupui a nih a. Chuleiin chun Kristien nun puitling neihai chun an thutlukna siemhai, decision an siemnahai chun kum khat chau dai dingin an hisap naw a, kum 10 hnunga inthoka kumkhuo tlung chen a impact, a ra ding awm khawm an ngaituo hlak ding a nih tihai khawm ziektuhai chun hril a awm khawp el. Chuleiin chun thil ei thaw reng reng hi vawisuna ding chau ni lovin sawt tak chatuon chen dai dingin hisap hlak ding a nih. Hnuoia mihriem dam sung hi tawite chau a nih tihai khawm ei hriet a. Chu khawm chun lo ni sien la, Pathien kuoma ei um pha lem chu chatuon kumkhawtlunga ei la dam ding a nih ti hre zing pumin lungril putin ei hringna, ei hringnun kalchawinahai ngaituoin ei dam sung, ei hmalak, ei dam sung dai ding hma ei lak lem ding hlak a nih. Tulai lem chu COVID-19 hripui an leng a, invengna ding le a sukdamna ding a damdawi tak khawm la um lo a ni lei hin, khawlai khawm suok ngam lo khawm ei ni el thei, hmaikawr ei hmang a maw, social distancing ei thaw a, chuongchun kuthai dam ei sawp fai ngun a, hand sanitizer hai khawm ei hmang a, ana chu khalai zing khan ei lo kai pal chun chu chu, chu hri chu ei lo kai pal chun chu chu, ei hringna khawm a hung tawi sawt thei a ni chu. Chuleiin ei fimkhur zuol a ṭul ti ro maw. Chang 9 le chang 10-na ei zuk en chun chu, mi ṭhenkhat chun chu, aw, kha chu a pawi naw taluo, it doesn't matter, ka thil thaw vawisuna ka thaw hai a pawi chuong naw, ka nuom nuom thaw nga ti ei ti el thei. Amiruokchu ei dittlangnahai leiin thil ei tuokhai hi sukdanglam nawk thei loin an chang bawk si. Vawisuna thil ei dittlang lei hin, decision ei siem inthawkin effect a hung um an chu, a ra a hung um ta. Chu chu a ra chu ei lo nuna lo ni ta lei khan ei sukdanglam thei ta naw chu, mi dang dang hai khawm a lo affect thei leiin. Chu chu a permanent an ta ti hai khawm ei zuk hmu a, ei theinghil lo ding. Khawvela ei dam sung hin ei kawl ngat ngat ding a nih chu ra chu, maw, thil suol ei lo thaw pal chun chu, nghawk um rak khawpin ei kuoma um sawng ta ding bawk si maw, a pawi khawp el. Naupang ei ni lai khan maw, ṭhalai hun lai khawm lo ni sien la, ei thil thaw suol hai khawm kha, ei lo thaw pal hai khawm lo ni raw se, pawi rak lo ding ei ngai hai khawm kha a poimaw ding a nih ti hai khawm ei zuk hriet thei a. Chuleiin chun, hi khawm ni sien la, chuonghai khawm chu a pawi vawng ta ding a ni leiin ei fimkhur zuol dinga ei zuk hril, ṭhahnemngai taka ei zuk hril ni sien la. Ei life maw, hringna Pathien inpek hai khawm hi hlim takin ei hmang tum ding a nih. A over khawm um thei a, chuonga zu dawn tienga hlim taka ei hmang ding ni loin, hlim tak nun ṭha taka ei hmang ding a na, chuleiin chun ei tum seng ding a na. Amiruokchu fimkhur takin ei hun hai hi hmang tum seng ei ta, tisa tieng maw, physical tieng, tisa le taksa tieng, physical, nungchang le ngaituona, moral tieng lo ni sien la, annawleh thlarau tieng, spiritual tieng thil hai le iengkhawm suol thaw lo dingin khawsak tum ei tiu, fimkhur nawk zuol ei tiu ti chu ei zuk thupui ni sien la. Hienghai tieng thil suol ei lo thaw a ni chun, nakie tieng a effect, a result lo tuok pal, a ra ṭha lo dam, ei upat hnunga dam, ei fak ṭul pal rawi a tih ti inlau um em em, chuleiin chun ei fimkhur dingin ei zuk hril nuom ni raw se. Bung 12 chang 1-na ei zuk en chun, Pathien ṭhang naw chun hringna hi inhawi lo deu, kha deu, khawsawt um le beiseina boa inchang thei a nih ti ei zuk hmu thei a. Amiruokchu ei hringna, ei life-a hin Pathien a laia, keeping God in the center, Pathien a lai taka ei umtir tlat chun ei hringnun suk kimtu a hung um ta a. Chuong ang a ni ta chun chu, chatuon hringna beiseina ei nei ta ding a ni leiin harsatna, damnawna le mi sukbuoina dang dang hai lo tuok ding ning lang khawm Pathien zar chauin sawl naw mei niu, Pathienin a mi sukhrat pei ding a nih ti hai ei zuk hril a ni chu. Ei lo hril tang chun, ei dam sung ni hai fimkhur taka hmang dingin Lalpan min chuktir sien la, ei vanglai nia Pathien ta dinga sin ei thaw a tam nawk zuol seng theina dingin Pathienin a thu ei tarlang hai chu mal mi sawm pek seng raw se. Amen. Ka lawm e.